Puilano lamsago naitongnai joto khapangni takhoktai bukok songno tako borok sairi YouTube channel au khapangni takhoktai bukok song tinini video hungkai kuno sairi eba entertainment amo haituia tinini video hungkai kaisa 13 lakh tipra sarokni mokoni mukti kalaimani tei satok jangmani na tuye se hengnai bo jaga thangai soika tipra sarokni thina orono serai tangai songtini sini hawa tongoi asake satok jangnana tangai chongchini hawa tongoi kubunta pharok bai saknang jaya khaijanana tangai chung sal brum no mokol mukti khiklaiye kapnana tangai chung sal brum butharjangnana tangai chung asake sir khogoi chini manthaino sanlaina nangkha abosini tipra sarokni bisingo se bol chini tipra sarok thancha korei ko kaisa korei khorang kaisa korei aboni bagino chini thinang belai no mona abo hai kerong rai dawo korei je koktoma thumnai rokni sakao attack khainani eba student rokni sakao attack khainani hayake balata charge rok khainani kerong rai dawo korei phiaba onai ma thangnai rok tini tangai kerong rai dano sabai abo haike choprobna nangkha chini takhoktai bukok songni sakao abo bo student rokni sakao uniform chumjak nogoi bo borok tangai abake choprobna nangkha tangai latha bota kohorna nangkha asuk bai simi thaglia khapangni takhoktai bukok song chini khorsa bukok koktoma thumnai boni sakao bo attack khainan bagoi onek sai tokjaka yoglia khorsa bo bari busarok yoglia college pornai school pornai student rok jotono latha charge rijaka jotono bujaka jotono sak dokhomanai khar birengna nanglaikha tipra saroni birman sawi sapailia naibo naipailia mokol se yogo mokol se muktoi kalai phayo bakazi phati thana nayo phiaba nogoino tongo nai no ma tongo jungkeboni ma thaino segya jono sini mathai simi siridi जों सानो रोमान स्क्रिप्ट देवनागरिक न संगोसिना हारिमाया अबहायकेनो लाइथांनाय 14 जुनि सालमारिओ कायसा कटर लोकथम पान्दा संगजा जागमानि टीआईएसएफ नि बखाक्तै बरकटिनि सिरिं के मूवमेंट खालि टंगमानि आस्टबल ग्राउंड हायकेबा रोमान स्क्रिप्ट न तुये सबा खाइलाई टंगमानि फेबा तिनि जों स्राय केनो नुगै मानखाना chini takhok tai bukok songni sakao bomo haike choprok jakna nangkha asuk bai simi thaglia chini koroksa bukok koktoma thumnai boni sakabo choprok jakna naimani abono bo sung nukha pia abobo kebo paiya naimo thangrok bai choba khaitani bo santhani bo chiriklai thani bo joto nino rights tongo democracy rule joto nino homanangna nango hingka hangke sing tripura sangge sing sini manthaino sannani thangtani bo sing tangge amo haike bada khaijana nang tangge sing amo haike bujakna tokjakna nang amono singmung kasa tangge sing tini tripura sangge sing sini hawa tongge tangge sing sini manthaino suda sannani sebrjakliya please ang khoroksa tripura sangge apono koina musungo joto tripura sarokno sing abo haike kiriwoi buino kulogo tongge leng lailia sisapai sidi joto tipra sano baksang pai sidi khorang kaisa ke tu salai sidi jotono thanchang pai sidi wansong na lai sidi sing jotono tipra sa thei kaisa sing tabuk chini jorao samu haike tonglaina nangkha hangkai chini basabotini jorao tamo ongnai amono bukisa wanchogai nai hodi khapangni takoktai bukok song nung khoroksa tipra sa angai nini tipra sa bosongni borok abo haike kubun dofan borok rok bai bujakma tokjakmani butharjakmani mokol mukti kalaimani nugui nung kisabu khayo yada au phaiding kesang bukok songni bukok tebo kowitamo afro je angmani je reason tamo khaijaka aborno sing boroni bukok tebo coverage খাইনে নাই তংমানি আপরো বড় কইলাও তৈনি ফাইরক রাখা বনি পরেবো গ্যাস রক রাখা এর পরেবো স্টুডেন্ট রনি সাকাও যা পুরনি মকল বিস্তাও খাইনেনি বড়নি সাকাও ন লাঠা চার্জ রই চপরা খাপ তারপরে পাথর কিকার খাপ তারপরে তো गोबां कुनो बोरै बिसा जाला बिसा स्टुडेन्ट रनि साकाव गोबां अनुसत्र खता सिमिया सिनि कक्तमा थुनाय रनि साका माने तार आनि साकाव बरक मकल बिस्ताव नखा माने सप्रागना हनै नो बरक देखा के आनि गिरिबै खारमानि बागै आं गलायबै दुखुमान खता तो आनि आइका तंमानि यागल बरक नुगो बरकनि मकल बाय थांगो आमा आइका नुगो हाइफान बरक जे बुकुंना नायबैनो बरक अब हाइखायो
koktoma thumnai sini tribal mane sini tiprasa bosongni borok hingkeno koktoma thumnai phano borokni mokolni bwskango yogya jotono latha hindi sopraboi borok tukumano nai erbore las khainai borok joto sara tiprasa bosongni lukuroni bkhate ang koinani musubo je obohaike rongrai dawa koroi je koktoma thumnai roni sakawo baike ete khainani ba student roni sakawo baike ete khainani kerongrai dawa koroi pia ba borok kerongrai dano sabaiboi obohaike sopra koktoma thumnai phano yogya student jerai phano yogya boroi bodol phano yogya boroni bwskango aboni bagoi joto thansa ke aboni pharangti salainani nango tabok jong mane koktoma thumnai roni saka tamo koktoma thumnai ro personal babi borok sobati khaiba joto bongso joto siriti prasa borsongni bagoi se joto no phunuknani bagoi se abo to khaibo bele abo personal babi khaya haipano boroni sakawo obaike attack khaijak mani bagoi je obaike attack khaini police roni sakabo মাজরা কথা রনানি সানো তিনিনি সালো বাবরক মান স্ক্রিপ্ট ন তৈরি কাইসা গেদারি কতর নাকলে কেবনি বাগনো থাংমানি তা গভর্নর বাই মেমোরেন্ডাম রনা হই থাংমানি সয়জা গিয়া কেবনি পরেবো কোন একশো না জাগ গিয়া মালাই জাগ গিয়া আবনি বাগৈ কতর মান থাই সানানি বাগৈ থাংমানি কেবনি পরেবো বড় জরা পায়ানি সকাল ন বড় এটেক লাইতা